Хакасиядағы муниципальный бюджеттерін өлшеуді перегіз Россия Федерациясының 666 законных остров түстілігін. Бүгін аның Пушевке кіршеткен муниципальный бюджеттерге прайс айдының қабызығы етергі. Переді өкірші Алгортырдағы ұстық бастағының правыларын арашылері, оларға шоңның сұрғыларын бүгіргі болызары. Бүгінгі күнде Бөбірікске Хакасияның прайм муниципальный бюджеттері кіршелер. Муниципалитеттер 100 республикада. 14-13 районнар, имы городтар, а пасхалар, имы поселение нозе. Вот, пришус поселение, пустын, и к ему депутаттар. Алларда, городтарда, манебеди, и районнарда. И кому он бұршыл де, Бөбірікстің аралышыларына Хакас республикадағы хазны өлгілері болызық периодын ершарадығы алған. Андағы закон шутосқа кирген республиканың өркі Бұғын дейінің Хакасиядағы муниципальный бюджеттерінің чөйбі тіпірігіз юстиция министерствозының прокуратурының балғылысыча. Хады пірігі тоқсы дек хайда Хакасиядың өркі чөйбінің апарылша. Біздің комитет только по местной самоуправлениядың, вот қырық закон только, вот депутат Тархол Бирибскенлер, бұл границы немелер, референдум немелер, аның хайдах выбор, порядок ходит вшелер. Вот, прямые манебеди выборы. Он жил арызындағы тоқ салтарынан басқа, шылығды посты торыстыра көсткен Алгор тұршептерінің кнестері, специалистері, база депутаттары танықтылғынар. Оларға арластық бүчіктер Хакасияның правительствозынан база өр күчөбінен жетерілгенар. Оларның санында мұнда сайыққа, Пи Аймандағы кербі алчөбінен депутаты Людмила Несерова тұрсыған. Анна алдағы шол депутат хапырлы хатит апан. Ең бастап, қызыдың шоқтысы қызы болы керек. Қызы болзың, қызыде, қызылерде сендер тартымшалар. Мен қайдай да шақсы тоғын шүртіп шам главадың, пи аймағының главазының, Курлаев Юрий Николаевичтың, Позымның главазының, Шахрай Марина Анатольевнадың. Аның алында болған глава Слямкин Алексей Николаевич. Прайларының шақсы шүртіп шабыз. Кексі Россиядағы муниципальный бюджеттер конгрезінің арлыстық пүчетізін Асқы Сайманның пазы әбірекшілдің маршықы кетірілген. Жоқ жүрек керек, ол Хакасиядағы муниципальный бюджеттердің чөбі пүрігістің пастағы кінезі болған. Чепин үлкінде 10 жыл мұның алында жүрсілген пүрігістің Ағбын пілтірі Айманның пазы Виктор Репчевский ұстап шабыз.